Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangeqqipparput, unammisut malinnaaffigisaarutussaapput Nattoralik Paamiuninngaanneersut. Taakku unammivaat Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut. Young Guns Futsal siorna Unitsin pissartanngorniunnermi bronzennattuupput. Siorna Nattoralimmiut angutinngillat. Kujataani angunniunnermi nummer tre-nngornikuupput. Young Guns Futsal nummer to-nngortut Kujataani angunniunnermi, Kujataani angunniunnermi IT-79 uuma puljip aappaani inissisimavoq. Unamminermi uani siulliulluni Angutitaq Broberg isertitsisuuvoq, taava Angutivik Fleischer 2-0-imut kiisalu Aiko Nielsen 3-0-imut isertitsisuulluni. Sukkartaatikkut ilisimatitsiffigineqareerpoq. Unammineq aallarteqqilluinnalivissoq. Tassalu muaarnermi minutsit 20 kingulliit maannakkut aallartipput. Straffertarfik ungasinnermiit straffit marluk Nattoraliup muminnissaq sioqqullugu pissarsiarinikuugaluarpai. Taakku tamarmik isertinneqanngillat. Young Guns Futsal målimiittuat taamatut ungasinnermiit strafferfigisinnermi aamma misilittagaqarluarami Christian Wiberg. Tassa siorna pissanganartorujussuarmik Unitsin pissartanngorniunneq Maniitsumi pimmat semifinalemi Young Guns Futsal aamma IT-79 semifinalemi unammipput. Tassani unammineq minutsit tallimat marloriarlugit sivitsorneqareersoq straffeqattaarneq aatsaat aqqusaarlugu Young Guns Futsal siorna finalimut annguppoq, finalemi B-67 Nuumminngaanneersoq ajorsarfigalugu. Ukioq manna pissanganassapput aamma qanoq taakkua imminnut qanitsigissanersut. Kisiannimi anngunniunnermi immaqa IT inissisimalluarnera takoreernikuugaluarparput, kisianni soorunami allanngortoqartarami aamma ilaa. Suu, aamma anngunniunneq siusikkami. Aap. Qaammat sinnerlugu arlaannik sungiusarnermi aaqqiiniutissanik suliaqarnissamut piffissaqarnikuupput iligiit avannaani aammalu Kujataani anngunniuteqataanikut. Hans Ole Kleist periarfissarsiuaraluarpoq iluatsinnaguli. Ken Jeremiassen. Young Guns Futsal målimiittortik siuaqataatillugu Young Guns periarfissarsiorput. Hans Ole Kleist isertitsivoq. Ingerlarsorujuutigaluni taakkuuna. Tassa isimmissillaqqittorujussuugami. Taamaattumik aajuna normilluinnarlugu. Ja. Inissilluarpaa. Akunnattoortillugu assorsuisoq aammalu målimiittuusoq. Kusanavissumik isertippaa. Soorlu mumilivinnermi eqqaareeripput. 3-0-imik siuaqqasoqaraluartoq. Minutsit 20 iluanni futsalimi pisoqarsinnaasaqaaq. Nattoralik isertitsiviitinnaveersaarsinnaaguni. Periarfissarsiorninnilu ingerlatiinnarlugu suli uuma unamminerup pissanganavimmik naajartornissaa angusinnaalluarpaa. Tassami aamma una soorunami upperinermi imminut pilersitsissaaq qularnanngitsumik. Tunniuteriarneqartoq una iluatsinneqanngimmat qanormita. Michael Nielsen. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissaaq. Mika Thyssen takanna piareerpoq. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa målit sannerutaa qulaateqqalaaginnarlugu. Minik Andersen, siumut Gert Skiftemut. Una tunniuteriagaq toraarsivallaannginnami sillimaffigiuminaattumik. Aiko Nielsen periarfissarsiorpoq. Teqeqquaniilluni aallartitsinissaa angullugu. Inussatik marluk qullarlugit imminnut ilisimateqatigiipput Young Guns Futsalineersut. Tuniorateriaaseq sungiusareersimasoq uani misilinneqalernerluni iluatsitsiffiunanili. Aqqalunnguaq Abelsen periarfissarsiorpoq. Angutitaq Broberg. Siuaqqammat Hans Ole Kleist. Suu. Misiliigaluarpoq. Utinnginnerani. Aamma qulaatigoorniarunaraluarpaa asuki. Mika Thyssen periarfissarsiorpoq. Iserteriarsinnaavaa, Aiko Nielsenimut tunniukkallaannarlugu Aqqalunnguaq Abelsen. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq aamma una Angutitaq Brobergip iserteriagaa. Iluatsinngilaq. Sten Kleist Møller. Maannakkut ilamiit tunisassarsiorpoq. Angutitaq, qanormita. Sukkasoorujussuarmik Mika Thyssen. Mika assut tunniutiinnajuitsuugami. Kuluk Hermansen. Arsap siulliuniuffiginerani. Issumiut anniallalaarsimagunarpoq Nattoralimmiut arsartuisa ilaat. Nukkilinerusimaguatsiarpasilluni. Tassami timimikkut attoqattaakkami tamakku nalaatsornikkut pisinnaasarput. Kisianni isersimaannarniarpasippoq. Minutsit 16 inulaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa iligiit puljen tamaginni tallimaapput. Taakkunani iligiit marluk semifinalimut anngukkumaarput. Allat atsinnerusumik inissittut pingasut inissinniunnermi appasinnerusunut ingerlaqqinniuttunut unammeqataajumaarlutik. Qanormita periarfissarsiorniassappat sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Nattoralik siornatigut aamma angutit inersimasut pissartanngorniunneranni unamminermi pissanganartunut ingerlajartoqataasarnikuuvoq, semifinali angunikuuaat nummer 4-nngorlutik ukioq taanna semifinalimut angunnerminni 2022-mi. Coronap killilersuiunnaalernerata nalaani unammisaqattaarnerit Nuummi pimmata. Paamiuni pimmata. Suu aamma, soorlu regionikkaarlugit tassa unammiuartarnerni aamma peqataajuartarnikuupput tassami. Peqataatitaqallattaartuaannarnikuupput. Taamaattumik aatsaat siullermeerlutik arsalinnginnami. Ilaanni ukua unammersuarnerni angisuuni Misilittagaqarput nattoraaliup arsartui arlallit. Naa. Arsap siulliuniuffiginerani una Kuluk Hermansenip naallerneqarnera frisparkiusinnaarpasikkaluarpoq. Naalleriaanneruvinngikkaluarpoq kisianni kingusinaarami arsap periarnerani. Kisianni aamma uani unamminermi timimikkut imminnut unammisaqattaatilaavissoramik. Isertitsinerni aqutsisuusoq kiisa nattoralik marloraartissimavaat. Ataaseraaginnaqqasoq. Immaqaana unitseriartarnerani toortarnerani. Taanna attortoorsimagaat aana iluarsivaat. Iluarsivaat. Nattoraliup kiisa isertitaammi ikiliartulerpoq. Marlunngoraluarami. Una sukkasuumik saassusseriarneq qanormita kinguneqassava? Taanna Hans Ole Kleistip siulliuffigivaa. Arsaaffiup teqeqquaninngaanniit. Iligiinnassut sakkortoqusiilluarpoq Hans Ole Kleist nattoralimmiunut. Suu. Qularnanngitsumik taanna sunniuteqarsimassapput aamma uku arsartut allat aamma ilanngussimasut. Young Guns Futsalini arsaq anisinneqarmat teqeqquaniit nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Unammissuseq tullii nalunaaqutaq sisamanut IT-79 Nuuk aamma I-69 Ilulissat. Hans Ole Kleistip arsaq nangillualaavikkaluarpaa målillu uniorujussuarnagit. Kent Jeremiassen, qanormita periarfissarsiorniassava? Unammineq naammassiartortillugu uku unammisuusut timimikkut imminnut unammeqattaarnerat sakkukinneruleriartornavianngilaq. Tassami Nattoraliup isertitani aappersinnaaguniuk unammineq pissanganartorujussuarmik piseriaannaavaa. Una pulje naligiiffigingaatsiartussaassagunarami unamminermi siullermiit pointinik pissarsisarnissaq unamminerit aallarniutaasut naammassiartorneranni pingaaruteqarsinnaaqigami. Daniel Jørgensen periarfissarsiorpoq arsaarneqarlunilu. Takkaak arsamik siulliuniussuaqattaartoq tamassa. Tamarmik sukkaqalutik. Minutsit arfineq-pingasungajaat ingerlareerput mumereernermi arsaanneranni. Suli maannamut frisparkiliortoqarsimanngitsoq Pikuuna. Takusinnaasarput malillugu inissisimavoq. Uani tigooraanera aat. Frispark siulleq mumereernermi. Arsaq sinaatigut anisimavoq. Taamaattumik sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissaaq. Tamatumuuna aamma teqeqquaniit. Dommerip tikkuarpaa teqeqquaneertussaasoq. Aatseqarpiaaniissimanngilaq arsaq paniffia. Periarfissannguutingajavikkaluarpoq Young Guns Futsalinut. Minutsit arfineq-pingasut sinnerlugit tassa arsaarikatappat numereernermi minutsit assut ingerlalertarput. Suu, tassuuna tulliuttut tallimanngorneq ilanngullugu unamminerit siulliit nalunaaqutaq marlunut aallartittassapput. Unamminerillu aallarniutaasa tassa tamakkerlugit KNR2-mi isiginnaarneqarsinnaapput. Taava semifinalit arfininngorpat kiisalu sapaatiuppat ujaminnanniunnerat bronzennanniunneq finalilu isiginnaarneqarsinnaajumaarlutik. Sten Kleist Møller periarfissarsingajalluinnarpoq. Målit ajunngivissumik toqaraluarpaa Christian Wibergimullu ajornartorsiutaanngitsumik Aqqalunnguaq Abelsen. Iliminut siumut arpattoqarsoralugu tunniusseriannguatsiarunaraluarpoq aatsaannguaq. Suu, inissilluataaraluarpaa aamma. Kisianni malinneqanngitsoorami. Paatsooqatigiilaarami. Suu. Gert Skifte. Qanormita. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Nicky Petersen. Gert Skifte. Gert aamma arsalerillaqqissukasiuvoq. Eqqarsaataa ajunngivippasikkaluarpoq. Ila, suu. Sinaatigut tunniussinnarlugu målit saanni tunniuteriagaq. Suu. Pisoqartitsisinnaagami. Ulorianartorujussuanngorsimasinnaagaluarpoq taanna iluatsissimasuugut. Aamma Young Guns Futsalikkut aajuna målmandi alla isertissimavaat. Angutinnguaq Abelsen. Taanna aamma qangali takussaasarnikuuvoq. Målinilu aamma inissisimalluartarluni angerujussuanngikkaluarluni. Aalassarikkami. Aamma taanna målmand siuaqataatilaartarlugu arsaanneq Young Gunsip sakkuginiassappagu tassani periarfissaasinnaasut ilagisaramikku. Aajuna ajunngivissumik Hans Ole Kleist isertitseriaraluarpoq. Taamaattorli Angutinnguaq Abelsen aamma piareersimalluarluni. Assut sillimaffigiuminaatsinneqarsinnaasarpoq ilaatigut Hans Ole Kleist arsaq normillugu iserteriariataarsinnaasaramiuk. Nicky Petersenip Angutitaq Broberg uani akornuserluarpaa. Minutsit qulingiluat sekundit 20 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa målit napasuat eqquinnarlugu Nattoralik ajunngivissumik periarfissarsiuleraluarpoq. Målmandimut angoriagassaajunnaarlugu arsaq inissereeraluarpaa. Suu. Centimeterit marlussuit taamaallaat amigaatigiinnarpaa arsap ilummut sangusinnaanissaanut. Powerplay misilippaat Nattoralimmiut iliuuseqartariaqalerpummi. Mikap arsaq. Teqeqquaniit arsamik aallartitsissapput. Mika Thyessenip iluatsitsisingajalluinnarpai. Naluara målit illuarnerat. Suu. Arsaq pisinngitsoorutigineraa. Suu, dommeri taamaas sikkaqqiartussaavoq målit inissisimaffissaminnut inissereernissaat isumagineqaqqaartussaammat. Tamarmik isertitsingajattaraluarput uani unamminerup immikkoortuata aappaani kisianni Young Guns suli isertitaqanngilaq uani immikkoortup aappaani aajuna kisianni. Aiko Nielsen isertitseriaraluarpoq sinaaniit. Ilisarnaatigikkami aamma taanna suli arsaq tunngitsoq iserteriartarlugu sakkortoorsuarmik. Takkaak unammersuarpaa uku Mika Thyssen. Illuanut saariallaataa periarfissarsiuleraluarpoq unalu Aqqalunnguaq Abelsenip siulliuffigivaa. Pisoqarfiulaaginnavippoq una unammineq. Suu. Nuanniipput isiginnaarlugit. Ilini eqqusungarsinnarlugu arsaq anisimmagu målip saanniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Tassa arlaat eqqissiimiallattuussappat ukunani unammisuni imminnut tamarmik isertitsiffigeriaannaasutut. Tamaviaaginnaavittariaqarput unamminermi minutsit sinneruttut iluanni tamarmik isertitsiffigineqassanngikkunik. Unammita. Ja, tassa Nattoralik isertitsivoq. Nicky Petersen isertitsisoralugu. Tassalu minutsit arfineq-pingasuinnaartut kinguleruttut. Kakkaak. Hans Ole P. Kleistip kusanavimmik kimmimminik suliakkerluaramiuk. Aap. Isertitsissutaasumik tunniussaa aamma ajunngeqaaq. Taamaalilluni unammineq aamma pissanganarsereernarpoq. Qasuersaallatsiareerpata anersartulaareerpata ilimagisariaqarparput unamminerup naammassiartornerani Young Guns Futsalikkut arsartut misilittagaqarnerit isersimatingaatsialerumaaraat pointinnannissaq ajornanngippat pointit pingasut tamaasa pissarsiarinissaat uani unamminermi pingaarutilerujussuuvoq unammersuarnerit ingerlaqqinnissaanni. Tassa imminnut qanittumi paarisaqattaakkami taamaattumik tunniuteriakkat ilai iluatsinngitsoortarput. Hans Ole Kleist. Nangiinnalillugu misiliigaluarpoq. Hans Ole Kleist, sakkortoorsuarmik. Ungasiani misilikkaluaannaqaaq aamma Aas Petersenilli. Asserluataarlugu arsaq anisereeraa. Richard Nielsen. Uani naalliinerorpasikkaluarpoq. Unali dommerip siggarfigisariaqassavaa. Mianersoqqussummik nittaaviginnittoqarpoq uani. Taanna aamma sioqqutilaarlugu kisianni aamma Young Guns Futsal frisparkertussanngortitaarpasikkaluarami dommerip siggarfigineqanngitsumik. Qularnanngitsumik taanna naammagittaalliutigisimassagamikku aamma. Kia isimmeriassavaa? Soorlu Kuluk Hermansenimut imaluunniit. Ai, iluatsinngippat. Alla. Ajunngivissumik tunioraannermikkut isertitseriarniartuusaariarsinnarlutik Nattoralimmiut iluatsinngilluinnaqqissaarpaat. Centimeterpassuunngillat isikkamut isimmitsisuusinnaasumut arsaq papuutinngilaarnera. Suu. Unammineq pissanganarsereeqisoq aamma suli pissanganarneruleriaannangajappoq. Ilaana suli minutsit arfinillit sekundillu 28. Piffissaq sivisuvoq futsalip iluani. Kisimiikkami tunisassaqaranilu taamaattumik arsaarneqarpoq. Jonathan Rosing. Nuka Pia Brobergimut, Kent Jeremiassen. Tassa ilimagisariaqarparput unamminerup naajartornerani tassa ukua misilittagaqarnerit aammalu imminnut sungiusimalluartut Young Guns Futsalini isersimatinneqarput. Taakku immaqa ataatsimik marlunnik taarsilaartarlutik unamminerup sinnera isersimangaatsiartussanngorsasut ilimagisinnaalluarparput. Nuka Pia. Daniel Jørgensen. Suli periarfissarseqqinngilluinnaqqissaarpoq. Jonathan Rosing. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Målip saanniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Anersaartutsiareerluni Hans Ole Kleist maannakkut isersimaqataaqqilerpoq. Minutserpassuupput isersimaffigisai Hans Ole B. Kleistip. Gert Skifte aamma isersimangaatsiarpoq. Nicky Petersen, arsaq iluatsinngilaarlugu. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Akkaak arsamik siulliusoqaraangat nipitalerlugu. Immaqa unamminerup iluani ajugaanertut. Aap. Paasineqarsinnaasumik iliuuseqartarput. Minutsit tallimaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Gert Skifte. Tassa kikkulluunniit uani unamminermi ajugaagaluarpata imaluunniit pointi ataaseq tamarmik pissarsiarissagaluarpassuk. Unamminerit aallarniutaasa tallimanngorpat aatsaat naammassisussaammata suli unamminerit aqqusaagassat arlaqarmata taamaattumik una pulje suli pisoqarfiusinnaasorujussuussaaq kikkulluunniit ajugaagaluarpata ullut tulliuttut pissanganarneruleriartuinnavittussaagunarami una pulje. Suu. Tassa taanna pulje eqqaariikkattut ila sakkortugami. Joo. Taanna sakkortulaangajappoq, aqqusaatsiarpaa kisianni. Suu. Neriuppussaagut ajornerusimassanngitsoq una. Tassa dommerit nataliinermini tunngavigisinnaasarpaat arsaq eqqorneqaraluartoq arsaarseriaanerup ulorianassusaa. Ja. Isersimaannarsinnaarpasipporli. Gert Skifte. Hans Ole B. Kleist asserniassagaanni qanoq suilluinnartariaqarpoq. Tassalumi pinngitsoorani assiisoqartariaqarluni. Aamma Kunuk Hermansen aamma sakkukinngitsumik isimmissaq. Qummoortarpalaarsuarliuna. Aap. Aamma minutserpassuinnaraluartut imminut illersorniaannartutut inissisimanissaq Young Guns Futsalinut ernumanartortaqarsinnaavoq. Tassami. Suli nattoralik isertitserusuttutut arsarmat isertitserusuttorujussuupput. Minutsit pingasut sekundillu 28 amigaataapput. Soorunami ukuani aamma nattoralikkut sassasinnerat atorluariartarpaat Young Guns Futsalikkut uku arsaq tigoriataaraangamikku ila saassusseriataarnerni. Takuarput. Suu. Mika Thyessenip iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Aap. Kisianni aamma nattoralikkut arsaq paarisorujussuanngortaramikku. Arpariarnissamut aqqutissaanik assiisoqarmat. Tassa Young Guns Futsalikkut dommerit tungaannut mianersornerusariaqarpasipput. Suu. Allagartamimmi mianersoqqussummik nittaavigineqartoqareerpoq takanani. Paasilluanngiinnaratsigu kinarpiaanersoq. Nattoralik. Periarfissanngootingajakkaluarpoq. Angutinnguaq Abelsenip aamma piareersimavoq. Angutitaq Brobergip uani ulorianartumit peerluataarpaa. Kisianni Young Guns Futsal illersortarfianiingaatsialeqqavoq maannakkut arsaanneq. Suu. Amerlaninngortuusillutik. Noah oqartarneratut. Aqqalunnguaq Abelsen iluatsingajavikkaluarpaa. Suu. Minutsit marluk amigaataapput. Team timeoutertoqalivippoq. Aap, kisianni dommeri ujaqqaalaaramik. Sinaani nakkutilliisuusoq. Arsaq Young Guns anisippassuk. Nattoralik team timeoutertussanngorluni allagartamik tunniusseqqammerpoq. Aajuna periarfissaq. Tassami unammisut. Taak, taak. Nummer 6. Steen Kleist Møller. Taavalu team timeout. Naa, naagga. Aa, naa. Aap, imaattoq, Young Guns arsamik aallartitsisuussaaq. Aap. Nattoralik arsamik aallartitsissanngorlugu arsaq unikaallaqqippat team timeout Nattoraliup pisussaavaa. Young Gunsikkut nummer 6-ertaa taarpallappaa. Suu. Tassa qularnanngitsumik Young Guns massakkut. Aap. Nattoralik team timeout. Nummer 6, Steen Kleist Møller. Minutsit ataaseq sekundit 23 pissanganartorujussuarmik una unammineq naammassigaluttualeqaaq. Hej. Appisimaartuat nuannariippaa nipituumik appisimaarnissani. Kisianni isertitsiffigitinngaversaarnissaq taanna immaqa. Suu. Qariartuut pingaarnersarisaat uani. Aap, taavalu overtaleriataassappata aamma eqqarsarluarnissaq taanna. Suleqatigiilluartariaqartarami ilaa una amerlanerusuusilerlutik imaattoqaangata nikeqattaapallannerup pisariaqartarlutik. Kisianni tassa Young Gunsikkut qularnanngitsumik. Minutsit ataaseq sekundillu arfinillit Nattoralik sinaaniit arsamik aallartitsissaaq. Aa, naagga Young Guns Futsal. Sukariaannaqqapput. Kent Jeremiassen kingumut. Nuka Pia Brobergimut, Daniel Jørgensen, Jonathan Rosing. Aamma Kent Jeremiassen. Minutsit ataasiinnaartoq kikkulluunniit uani unamminermi piffissami kinguleruttumi isertitsiffigineqarpata isertitsiffigineqartunut aassaq. Suu. Nuannerpallaarniarunanngilaq. Kisianni pointit ataaseq tamarmik pissarsiarissappassuk una pulje naligiiffiussagunaqisutut ilimagisaareersoq suli pissanganarseriaannarluni ingerlaqqittussaavoq. Aap. Uani Niki Petersen ussersorpoq tassa piaarinani. Suu, aamma. Aap. Aamma appasinnginnami. Suu. Sekundit 47. Gert Skifte. Ala. Arsamik aallarussigalluinnaqqissaarpoq. Aallartoq. Powerplay misilippaat Young Gunsit. Målimiittuat Angutinnguaq Abelsen siuaqataavoq. Niorujussuarnagit Kent Jeremiassen isertitseriaraluarpoq. Sekundit 22 kingulerupput. Unamminerup immikkoortuata aappaa, unamminerup immikkoortoq siullerminngaanniit sivikinneruvoq. Ja. Tassa minutsit 40 missiliungajallugit sivisussuseqarnikuuvoq unaminnissaq sioqqullugu arsaannerup. Aa, assut assigiipput ila. Aa, assut. Tanneq qulit missaanni aallartinnikuupput. Suu, immikkoortup aappaa. Uu. Aa, unammineq. Aliikkusersuilluarfioqisoq. Kakkaak. Naammassivoq. Tamarmik pingasoraarput. Muminnermi Young Guns Futsal 3-0-imik siuaqqavoq. Angutitaq Broberg, Angutivik Fleischer, Aiko Nielsenilu isertitsimmata. Taavalu mumereernermi Nattoralik pingasoraarpoq. Taakkunannga siulleq Hans Ole Kleistip isertippaa, aappaa Nicky Petersenip, kingulleq Aqqalunnguaq Abelsenip isertikkaa oqartoqarpallannguatsiarunaraluarpoq kisianni Steen Kleist Møller tassani isertitsisuuvoq. Yes. Arsarluartorpassuit akornanni toqqagassarsinissaq ajornakusoorpasik. Soorlu uku toqqaarpaluttut, Aiko Nielsen oqaatigereerpalukkamikku. Naluara taanna pineraa. Aap, Aiko Aana, Nielsen. Aap, suu. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Kisianni soorluuna pakatsineq Young Guns Futsal kiinaanni malunnartoq. 3-0-imik siuaqqareerluni. Ja. Angutinneq iiuminaassaaq. Taamaappoq aamma pointit pingasut taakku ila pisariaqartinneqarami tamarmi tassami aamma taamaappasissinnaagaluarami soorunami futsalimi ila taanna allanngoriataarneq pisarami. Suu. Taamaammat pikkunartumik aliikkusersorneqarpugut pingaartumik aamma immaqa mumereernermi uku angummanniarsarinerminni taanna qaqiartuaarnera pissanganarpoq assut. Aap, tassa. Unammisut tulliit nalunaaqutaq sisamanut IT-79 Nuuk aamma T-41 Aasiaat. Taakku unammisut aallartileriarpata Inussivimminngaanniit malinnaanerput aallartissavarput tanneq aqqarngup missaani maanngaanniit napiganerlalaarpugut.